Bisi brum brum Goria phayo Tripura sarok tong thoglayo Khumtoya baro boisho phayo Tong thogrinani Goria phayo Tamor sabu mosalayo Goria no sori layo Busuksi kaza busuksi tongthok Nai singmani mokol kolok Bishalai Goria phayo Kobo-kobonya Goria phaika Chona bisisa nasing rikha Riyang hinya Tripura hinya Deborma koloi khajak ya Tong thoglayo, masalayo, sabo zani khagnani nayo. Nung bata mo, bertamayarong siniya. Sag na sag khagnani pailaya. Sagni tongmung sag narog di Sagni tangmung sag no tang di Nini makhang no nayoy nay di Nini ani mari khibi di Chungle joto no ama thansani Tong thoglai nai mosha lai nai Shagni bosong na bolai lai nai Satung watui kong nai Sagni hamano karak sunam nai Sag kaham no hama kaham Bono jotto tayo samung nang nai Halok siniya halok bonai Nung bai ang chung thup sa tong nai Chana hinay bo phaya Nunga hinay bo phaya Angle no no naina hinay si phayo
Tammung, Resabmung, Kanai Nayano. Musamung no Kazai Nayano. Nini tomung no ay chomoy nayano. Nini shamung no amjogoy nayano. Nung ba yapang bertama pangsaya de. Nung ba buma khoroksani besaya de. Ta pirdi, ta shuprudi, tang shabutango rabjak di. Ta lachi di, ta wana di, steha koktaino, ta wansok di. Furungjak koktaino kibi ridi. Nongbo kiriya, angbo lachiya. Shakni tongmung no kibi riya. Kobun kokthai no khunjo kanliya. Nung bai ang mari boliya. Sak bai sak kupri tong liya. Shabole khajang. Shabole phikongni. Boishu senale jottoni. Non bohinya, ang bohinya, sungle kobun kebuya. Mushadi resabdi. Ayang uyang tau wansogdi. Tong thog layui, tong lai tong di. Nog burum burum Goria fayo. Akra chakra masalayo. Cherai khanai tong thogmani monoi layo. Ochai hinke matai riwo.
buri rok jogalo hamjukta lachi jago sikli rok tong thaglayo asai sabu mosai nayo Goria ni sengaro yapa korob layo Sagni tongmong no khatei narogo Tiprasani khang no bolai layo Borobasika ang no Borobanuka ani-nini Sini makhangle Tiprasani Nongbo shidi tini Sawiri jaka Nungle bole Nungle kubun tongle O kokthai no pogita thangdi Khunjuwa kanoi naruk tondi Khunjule nini khorangle buini Nungba tamo ongkhatini Shini naidi Takiridi Chine makhang no nayui naidi Chungle Tripura de Paithago naidi shaisung de ongno Omona kiri tongdi Takiri di tawana di Thupsa tongna naidi Shawi kalangka kok kutuino Nini asaimani kok thaino Rupini hinya Molsong hinya Kai peng khakja Goroiya Takhub nung ba tamo muito kwrwi Boro nomatiya Boro jomatiya Goria le keboni kwrwi Angle nini angle boni Angle jotoni Sawi kalangka jono tini Goria phayo tong thogrioi Tongui thango salsini horsini masarioi Sabu sabaya nung bunung baya Tong thogma bara paya Thangna nangano himna nangano Angle saboni baru Nungai nung phano chawi cha phano Angle keboni kwrwi Thangpuro thango sereksa khlaioi Chono suluk marioi
Mui to manai kha khatang nai jogali to nai nini bagoi.